Don ukpa kata kalong yin don kakimi don kikun. Kata kalong yin kadai ka baruspa ka babit ka babiang don ka parmau don kini ki parduyong don kini kipun ba kijengmi kata kayin kata takber ka bahe kata kayin kasan ka baitanan don kikun kikti kata kayin. Ne ukpa ngene cuy pi upelot ya kata kaspa don kata kayin. Udi kini ki mau de ki doyong di kijaka di kota pelut di kespa kapau ule kuno kawai ja bagi parlok sopo surok let ke restoran let ke Marriott let ke teka bibanta let ke leng ke let ke Delhi let ke pelut kita bisa enjoy kapang sosi benda cuy pitolong la enjoy ya kespa juga yeng kesen kapang sosi bang sopang nur kolong bagi kun hayeng kira jan yak tenang kikun hayeng lajan yak tengan mendai sukan baka kenai kayak jeli buat kanyang galau ru layak jeli kanyang galau ru layak jeli ya kata kayeng pitit kata galong yeng kadan hai kata galong yeng kadan hambe kalaya ukpa so kata kayeng dari kon raksan ma ulah peluk itu sepaka bro layak kawai bagi peluk tung charman tung ko charman ani ka bang mamilay ko itaw so peluk kita sepaka kau haban nabiang mangigi kon gitin ya sana maram dak na galaya tuli ka nyang kalau galaya tuli kon ka pakka kan ko sang kalawan hak kalawan hiara gari jongi lakai ka por